Abantu la asinazi. Amen. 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 Ningobani? Amen. Amen. So that is why dibhalile apha, who are you? Ungubani? Amen. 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 Ngoba amaXhosa adla ngokuthi umuntu inkunzi uzazi. Amen. Amen. So ke ngoku ihlabathi liyabuza ungubani? Amen. Amen. Imimoya iyabuza ungubani? Nabantu bayabuza ungubani? Ngisho nendalo le iyabuza ungubani? Ngoba ithi iBhayibheli yami indalo ilangazela ukubona onyana bakaThixo. Isizathu onyana bathi babekwe endalweni. Isizathu abanyatheli phezu kwendalo. But ifuna indalo ibone uba ngunyana kaThixo lo. Amen. Amen. So that means nayo indalo iyabuza uba ungubani. Hallelujah. Amen. uSathane nezisebenzi zakhe bayabuza uba ungubani na. Amen. Amen. So uPaulus wayengekho kule nkonzo yonyana wakaSikhefa. Amen. uYesu wayengekho la nkonzo yonyana wakaSikhefa. No Paulus, no Peter, babengekho. Amen. Amen. Amadimoni abona uba asiliboni, asiliva ivumba likaYesu kunyana kaSikhefa, asiweva amandla kaYesu Kristu kunyana kaSikhefa, abuza uba ngubani. Amen. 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 So ndifuna siyazi kahle into yoba ihlabathi liyabuza uba zingobani na. Amen. Amen. And alizumamele lento thina sisithi singabazalwane, funeka senze into ihlabathi libone uba aba bantu ngamaKristu. Aba bantu basindiswe abantu, ungakhange wena ngomlomo wakho utsho. Amen. Hallelujah. Amen. So kunombuzo omkhulu osehlabathini obhaliweyo. Hallelujah. Amen. Awuhamba khona kuyabuza uba ungubani na. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile kwangeli xesha uYakobi azamazama nesithunywa bathi abekulweni kwabo besenzele yasilingi saqola siyewe kudala thile and kuzawusanga ukube kusasa sathi Yakobi kangikhulule kuyazi. Amen. Amen. Ngoba le fight le ayidiphele lengelo zeyisenza ngokusuku funeka kusaya bese isendlini kwayo. Amen. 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 Yazi ndikhulule efonini kuyasa akayikhulula waphinde waqhuba wayibamba. Amen. Babahambana nayo bazamazama nawe ubusuku bonke. Amen. Amen. Yade yancaye ubuze manje ungubani kanti. Amen. Amen. Wathi hayi ndinguYakobi. Amen. Kwabesilo akamazi bangubani. Amen. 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 That means ungalo ehlabathini okuzama, okuthandaza, okufuna, okunkqonkqoza kwenzeka kanti awaziwa ile ndawo ufuna yakho iba ungubani. Amen. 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 Uyazama ufuna umsebenzi phaa ngoba iBhayibhile ithe icela uzophiwa and nawe ucelile uba mawuphiwe atawuphiwanga ngenxa le ndawo ofuna ukuphiwa kuyo awaziwa uba ungubani.